তা রতম তনঞ্চ খরিতি হাসি Sanja kaham lamsugo hain haitesa ani YouTube channel o tabuka ang satchakawa sa nang tati him tongo tamni gangke nok bisingo video upload khai tongmando network thamian bagai senglia atenge satchaka se phaye video upload khaima tong phaisiwa wati wawoi thakbai drop banokai ko kesak nokai ngo ke nai thoma sing tongsio nge yang gong gangke nokha kosom ko horogo ta se wati klai thotok yang side ko jota nokha kosom ko video rok upload khabe man ya gulo tabuk tola phai kisa fruits rok rawi sagana omong kangke thaichu khikrok be bokrok sogis thangsiwa thaichu bo je ka hamman mani abono rawi naragi jasinai inke apple bo thaisana kha naspati thaisa rawi sagana Tini hengke ang norokno tok bahan ang bahai ke peng ani peng ma system norokno tini ang phunuk nai ang bahai ke peng tok no tok ukor 500 painai man docinang go tok tabu kejio 200 taka ang thangka atenge 100 taka ni hamani ke kisi sa mosteng deng nai ke kisa pengi janai ta inke ora ang tam tam rna nai ko nugui mang khana norok o jagawa mo hangke tok bahan rugui tongo mosteng kisa ke dengi janani hinai moso yoksa sa ke kisa pias kolom khlai mosteng dengi sana hin tongo tok bahan mosteng se balok hangke Mungkin ang topeng ma jaga tam rena hena hinde tespata hasin moso mong kang ke to pias thaise herebi tai thaisa budol khen rena inke som je nangmani sik renai inke setei bokisa renai inke lebong kang ke tok bahan kupruya krak tongna bagi se lebono kheruwa ang inke mix khlari rbaikya inke gas for phanangai tabo boksaka butiria ku ang butei tok bahan ni butei kogei phrani se laso ang butei renai ta Mong kangke mosteng ni bagai moso soki tongang tawau khlai moso bo mose monkha kisa khamsi ke na kham Hey tam soro makri thang tongna nang yang thui me da moi monkhe nang mai chana ringja grak di baro modang na nang waisa Mosteng bagi moso dengi paikha hangke hasing tukra tham renai hasing noba ang kesap kheno togere sinai chikon gura ke rawi liata ang shopen nagai resinai ta kesap khai ke tabo moso dengi paikha hasing bodeng paikha tabo tok bahan jagawa ang kaham ke saploi nasinai ta tok bahani bote kisi sake tonka berei keran ke saya Mungkin tabuk pias rok rui tonggo ang pias rok no kisa gura ke rawi na kha pias no kangke pias kangke sini nok ni no herebiri rkhata Gang mosteng ro dengi pai bekha ke tabung kangke tok peng mani abo tok bahani beti ko gei ran khalang ke tabuk o jaga wa ang tei resinai ta Tui bang asuk kebang ria o glass thaini noronai tui belai tok peng ma jagao bere beti kebang kangke thogyang thango abagi beti kom kheno ronai jese beti kom ke asno tok bo thog Tabung ke kasing masla mase kasing mesla ni hinjago kasing masla belai kholgra na tabuk Belai datang kere uskang se khori chabai drop Hai khorjang mang obulai bokus krikha Ghoris rotomiata abono bahing drop chikon abono khorjang sine bahing drop Khori chajang kus krikha Am sakmang bukabo ba bedek kathio bulai katar rotom tonan quality haiswa Hinke ani tokpeng mani bo munka tokpeng ma jagawa kasing mosla bulai rekha amsno thogo mo tomo hinke ani tokpeng mani rok bahai ingjaka comment ke sadi ke norong bagi tai bo kata katal songmani video rok ang tubui tong